mbakwani boirire buya. Bono naende nainyora omogusia atebete ng'a ororo mbokoera oina ore maiga. Ororo mbokoera oina ore maiga. Ninki omobayeni oyo ominetie abanto baminto. Ororo mbokoera korwa mochi onya abanto bagenderete gokwa omochi oywo. Abanto onye bagenderete gokwa kabisa iga. Bono ororo mbokoera boina bore maiga. Oboina oboganetie abanto bagenderete onya gokwa omochi. Bono ngaki teiyo oranyore ng'a obororo bwearire korwa omochi oywo. Naki kiarenge omogusia agaikaransa ase agateba ng'a kai yara ororo mbokoera oina bore maiga. Ororo mbokoera oina bore maiga. Yaani ororo mbokoera korwa omochi oywo onya abanto bagenderete gokwa ase omotienyi gose kere ase omwaka. Bono kiagerete abagusia bagaikaransa inche bagateba ng'a yara kai ororo mbokoera oina bore maiga. Ororo mbokoera oina bore maiga. Ororo mbokoera korwa omochi oywo ogoetinga okoera onya abanto bagenderete gokwa omochi oywo. Morore abagusia mbare nkaba ng'ai ororo mbokoera oina bore maiga. Buya mono abanto baminto bono nkanya konsapotera rende toche mono fair days.